Horas madihita saluhutna, amanami, inanami, songoni nang akan naposo, suang songonima nang hamu, sude ruas na naing mangihuton parmingguan di bagasan Tikion melalui live streaming. Adorang sotapuka parminggota, jumolo mahita martangiang nahohom, martangiang mahita. Amin. Tabuji matuhata, marende mahita sian buku ede no HKBP nomor 6, puji Jehovah na sangap ayat sada do tolu. Puji Jehovah. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Sai pabotohononmu do tuau dalan hangoluan, gok dolas ni roha diadopan ni bohim, aka hasudungan ni roha do disiamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na dibono gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami. Naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim tu rohanami, asahuta dahami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu. Jala asa hujalo hami todi perbadia, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
tangihon hamu mapatik ni debata. Datar surat di buku Markus bindu sada ayat 15. Nina do nunga dapot tikina, nunga songgop harajaon ni debata. Pauba hamu marohamuna, jala hapor siai hamu mabarita naulii. Ima sahatna atong rapmar tangiang mahita, mangido gogo tutuhata la mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tepatikmi. Amen. Tapauduk be marohata diadopan ni debata tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tu jolom. Huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubaen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami tung na jot-jot do hami manibil sian aka dalanmu nabadia songon biru-biru na lilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean ni aka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa masaluhut hageduon nami dohot pangalasian nami marhite-hite pangulu nami na sasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogon ni todi perbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho
baen hasangapon di goarmu na badiai. Amen. Tabege maabaga-baga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehova, nunga diarsai ho au marhite sian akadosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei aka pangalasim ala ni hadiryokku. Jaladang behupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabegema hata ni debata, hima nagabe turpuk epistel di minggu patuluan dung Epifanias, natarsurat di buku Nehemia, bindu walu, mamuka masian ayat sada saat rodi ayat walu, tajahama margati sore. Dungi marluhut masadok bangsoi. Hira sahalak dotu alaman na diadopan ni bahal partuayahan. Aka didok nasida matu si Esra, si boto surati. Asa diboan buku patik ni si Musa, naong tino nahon ni Jehova tu halak Israel. Jadi dibuan palim Esra ma patiki tu adopan ni luhutani, tu adopan ni bawa dohot parupuan. Rodi sude halak akan nama roha manibangi di artia bulan sepahapitu. Jadi manjaha maibana siani. Diadopan ni alaman mardonokon bahal patuayahan sian buha siang ari. Sahat ro di hos ni ari. Diadopan ni akabawa dohot parapuan dohot halak akan nama roha. Jadi pinggol ni sadok si tuan na toropi mananginangi tuhata ni buku patiki. Alayang go si Esra si boto surati jongjong do di atas perjamitaan sian hau nabi nahenna hian tu ulaunon. Jala jongjong di labungna do Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia dohot Maise di Siamunna. Jala di habirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria dohot Mesulam. Dungi di parherbang si Esra ma pustahai, diadopan ni mata ni sadok si tuan na toropi. Aitu mibo do ibana jongjong sian sadok si tuan na toropi. Jadi dina paina herbang nai pustahai jongjong masadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra majahoba debata nasun timbuli jadi sadok bangsoi mengalusi madok. Amin amin. Tol ia tangan nasida do pagijang lau songoni nasida marsoba jala martangiang tu jahoba pola manukap bohi nasida dais tu tano. Nang si Jesua, si Bani, si Serebia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Maaseia, si Kelita, si Azaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaia, dohot halak lepi, mangapoi bangsoi, maparateatehon patiki, los jongjong anggo bangsoi di hajongjonganna. Nasidape torang do majaha di bagasan buku patit ni debata jala di pajocor lapatanna
asa dapot nasida atusanna najinahanai. Holatima saatna martua do akan natumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amen. Tidakon ma haporseota songon na hina tidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumampalangi to tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova ni mana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya to di perbadia adorang suabuan ido tuata na tungau na bernit di panghumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di pinar silang na tuatu banaturu dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon di debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pamulak sogo tu tanon manghumi halak na mangulu dot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia dosan dosa do datai namando mulak mangudo sogo daging halak na mata doho di angguruan na sarasuda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu patuluhon dung Epipanas 23 Januari 2022. Topik Minggu Yesus penggenapan firman Tuhan manang Yesus do hagogo ni hatai. Naparjolo sada pencanangan manang launching tahun kesehatan 2022. Pencanangan launching tahun kesehatan 2022 nang dipatupa di hari Minggu tanggal 30 Januari 2022 di permingguan pukul 10 2. Pencanangan manang launching ibadah khusus. Pencanangan manang launching ibadah khusus nang dipatupa di hari Minggu 1 Februari 2022 di permingguan pukul 10 B. Sermon tu tim ibadah khusus na dipatupa di hari Kamis tanggal 27 Januari 2022 pukul 10 siawib. Maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tu sude tim ibadah khusus asa ro parsidoho di sermoni. Tolu. Ibadah pembukaan pertangyangan wilayah sermon-sermon kategorial dohot kelas sidi.
Ibadah pembukaan pertengahan wilayah, sermon-sermon doho kelas katekisasi sidi Patupauta di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 mulai pukul 10 siang maringanan di gereja HKB Pasar Minggu. Pinangido tu sudah ruas jemaat asaro di acara pertangyangan ini. Robe mahita di bagasan Lasni Roha. Opat dewan-dewan. Opat sada dewan koinonia. Opat sada-sada seksi sekolah minggu. Pinangido tu sudah ya anak konami sekolah minggu HKBP Pasar Minggu. Nomor minggu marhite online di tahun 2021. Napa pungon pelian marhite celengan. Boy di pasah tu kantor sekretariat ni Huriatta di gereja mulai siang hari Senin tu hari Sabtu jam 10:01 wib. Jala di bain ma warna do kelasna. Dimulai masjid tanggal 25 Januari 10 Februari 2022. Informasi selanjutnya boy ma dihubungi ani baru pengaribuan nomor HP di tikting 5 nomor bagas 5 sada nunga majalo pasu-pasu perbagason Henry Marcos menurung anak niamata dolla menurung tubuh ni nata tiamsa borumar paung nahinan alamat Jalan Tanjung Barat RT 00 RW 002 Wilayah 2, ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu, dohot oroanna, Rut Magdalena boru 5 jutak, boru ni amatta saat 5 jutak, tubuh ni nata marik boru aritonang. Alamat Desa Gurgur Aik Raja, Kecamatan Tapahan, Kabupaten Toba. Ruas ni HKBP Tapahan Balige. Pamasu-masuan nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Juli 2021 di HKBP Hasahatan Resort Pangebusan Distrik Opat Toba. 52 Tik-Tik Perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagasom mah Noah Gute Gara Sebastian Tobing. Anak niamata Charles Manajom Hasibuan Tobing. Tubuh ni inata Lersiana Borusaragi. Alamat Grand Hill Residen Cluster Deripera Blok D3 nomor 1 Pondok Rajes Cibinong, wilayah 15. Dohot oroanna Rizka Dori Borusiahan, Boru Niamata Beni Siahan, Tubuh Ninata Dornauli Boru Raja Guguk. Alamat Jalan Tripraja nomor 22A, RT 003 RW 005, Panunggangan Utara Pinang, Tangerang, Banten, wilayah Saplobat. Anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan patupau di hari Selasa tanggal 1 Februari 2022 pukul 8.30 di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 5 tolu Tik-Tik Perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagasom mah Pelik Tiogin Maruli Huta Barat MSC anak niamata Dr. Andus Marsakap Huta Barat. Tubuh ni inata Rismauli Bor Huta Pea. Alamat Jalan Tanjung 4 Blok G2 nomor 2 Ranco Indah Jakarta Selatan wilayah 17. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot oroanna Rut Teresita Boru Nenggolan Sarjana Sosial. Boru niamata Timbul Nenggolan tubuh ni inata Dr. Anda Lelisari Boru Dongoran. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Alamat Taman Sari Puri Bali Taman Ayun B3 nomor 11 RT 004 RW 011 Kelurahan Curug Kecamatan Bojongsari wilayah Saplobat. Pamasu-masu patupau di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 pukul 8 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 54 Tik-Tik Perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason mah Adar Mertua Lumbang Gaul. Anak niamata Leiding Lumbang Gaul nahinan. Tubuh ni nata Nurmala Borusi Pahutar nahinan. Alamat Jalan Angsana Sada nomor 14 Pejaten Timur Pasar Minggu wilayah Pitu. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu.
Dohot oroanna Riris Suryani boru sihobing. Boru ni amatta Japitar sihobing nahinan. Tubuh ni inata Selpi Hendrawati boru sihite. Ruas ni HKBP Petukangan Resop Petukangan. Alamat Geria Kencana 2 Blok B nomor 1 Ciledug Timur. Anggota Jemaat HKBP Petukangan Resop Petukangan. Pamasu-masuon patupau di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2020 dia pukul siawib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 55 tik-tik perjolo doh paduahon. Neng majalo pasu-pasu parbagaso ma Delta Mulia Situmorang ST. Anak ni Amakta Hokner Situmorang nahinan. Tubuh ni Inata Nurhayati boru Simajutak. Alamat Jalan Desa Sisumut Kecamatan Kota Pinang Labuan Batu Selatan. Ruas ni AKBP Sisumut Selatan Kota Pinang Resort Blok Songo Distrik 20 Onom Labuan Batu. Do oroanna Rindang Sinambela AM Cap. Boru ni Amata Pardameat Sinambela. Tubuh ni Nata Rosida boru Nenggolan. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Alamat Jalan KH Mahmud Buntu nomor 17A RT 004 RW 04 Kelurahan Duren 3 Kecamatan Pancoran wilayah Sia. Pamasu-masur patupau di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 pukul siawib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Onom Ruas Parguru. Nunga di Jalo gabe Ruas Parguru di hari Minggu sadarion tanggal 27 Januari 22. Ima keluarga Lomba Sihombing Inata Romaulina boru Simamora Dohot Tolu Danap. Alamat Jalan Aksana 1 Pejaten Timur Pasar Minggu. Pitu Ruas Pidda. Di hari Minggu sadarion 27 Januari 2022 Nunga Pidda Anas Suaduon Siaturi Inata Margareta Riapani boru Hutapea Dohot Sada Danap. Alamat Jalan H. Muhyiddin 1 RT 004 02 Tanjung Barat Jakarta Selatan. Pidda Tua KBP Pos Pelayanan Harpes Resort Citra Indah Jonggol Resort. HKBP Citra Indah Jonggol Distrik 28 Deboskap. Walu ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude perhalado ni Huriatta HKBP Pasar Minggu pasahatos selama ulang tahun kelahiran doho ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni Huriatta. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasa Samingguon mulai tanggal 27 Januari 2022 saat tanggal 20 Januari 2022 boy mata jaha di warta jemaat na adong dihita. Hata ni debata di nama ulang tahun Ima. Sungguh engkau telah menjadi pertolonganku dan dalam naungan sayapmu aku bersorak-sorai. Mazmur 63 ayat 8. Tikting nasojinahon dohot parhepengon ni Huriatta boy mata jaha di tikting naung di parade Huriatta. Songonima tikting dihita di Bagasa Saminggon. Marende mahita semkuende war 827 uut papungu pelean.
dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhna barita nauli si jakonota si hanguluhonota di minggu patuluhon dung minggu hapapatar manang Epipanias turpuk jamita sadarion di enetsen Evangelium Lukas bidu opat mamuka sian ayat 14 torus tu ayat 20 sada usahama dihita marguguhon toddi iro Yesus muse tu Galilea jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi mangajari doi bana diaka perguruan nasida jala saluhu do mamuji ibana jadi Roma ibana tu Nazaret tuhu tahagudanganna mangihuton hasomalanna laudu ibana tu perguruani jupa ari sahabat jadi jongjong ma ibana naeng majaha gabi dilehom batu ibana pustaha ni panurirang si Jesaya diukak mai jadi dapok matana mana tersurat songonon songgop do tuau toddini Tuhani ai dimiahi duau mabuan barita nauli tuakan apugus disuruh duau mamaritahon tuakan atarkurung asa malua tuakan mapitung asa marnida paluahon akan aginosa-gosa mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani ditutuk ma pustahai dipaulak ma tu perhubas laut sudul ma gabe 00 ma dopak ibana mata ni sudina di perguruani jadi dihatahom ma tu nasida sadari oddo jupang natar surat odeng di nabi nege munai ima sahak ni turbukta pria itu hatta hama kadongan saha porsiaon tongon diari sadarion sudidu hita huria Kristen Batak Protestan marlas niroha di sude sadok portibion nadong di Indonesia on nang na di luar negeri ada tongon sadarion ima pesta perningotan 50 tahun zending HKBP di Pulau Ropat ngadong manang napirgari sudi pimpinat tadisan nuaing satu sadarion mamuka sian natuari peresmian stasiun misi di Pulau Rupat songoninang pengembangan pusat pengajaran tutuanggo sikolata nungatibu adong disi takas gabe sadalas niroha doi di huriata HKBP ala ido tugas dohot siulaon saada tugas nihita songo kalak Kristen nang majalo dohot mangulu di bagasan hapor siaon ni Kristusi nang ro mabuan haluaon tu portibion adalah melakukan misi Allah manang najujo dido di hata latinna
missio di tutu molo di Pulau Rupat aksudiru perahi tahiasani anggota noi tano surdo era 2 tahun liwat rahamis yani anggota no Rupat sangat subur, bahkan belum mergait halak Rupati langa berbagai macam desain dakolan suku Rupat akit langa bercampur baur dot nang keturunan Tionghoa campuran, bahkan belum bergait dalah kini sinukun. Jangankan tumbuhan Pak ditanam di sini, bisa saja ditanam tumbuhinna. Ada di bereng nasida mergait akatiang listriki zongjong. Tanah itu memang cukup subur, tapi memang sesurut keagamaan bercampur baur do. Jadi belum hitungan disan dan hitungan kakak, hitungan orang do. Ala buidu saja butuh lu agamana. Ya dong Konghucu, adong Muslim, adong Kristen. Jadi harus dihitung jiwa. Tidak bisa hitung keluarga, karena satu keluarga bisa berbeda-beda. Daerah itu memang sangat subur, bagus. Tapi memang dalam sudut ketertinggalan di pola pikir mungkin terlalu terikat dengan budaya akid dan lain sebagainya. Tergolong doa lagi tertaring di pendidikan tersarupama tu seding tanuaing na di daerah Jambi na tu suku anak dalam. Jadi ala jamita sadarion meneringoti misi Allah, kehadiran Kristus, pewujud nyataan pewarta kerajaan kedamaian dan kehadiran pembebas di dunia ini. Jadi las doro aku mulu saya bereng-bereng di grup hita ke grup wilayah di dia so nagudang ko hita mga roh halayon nang mahulan di grupi uluboy tur baik kamu maaksi tu Pulau Rupat rumani nang hulan hebo tataringoti. Ya, ini begini ndak dibutuhkan seperti itu. Tapi marilah alasada di tradisi ni HKBP nong lam hilang memang dalam hal zending ulun azulu diaslina mulu marulun nabadiya kod ditongos do sa pilihan ulun nabadiya kiripad dita tu zending. Jadi ngalam guda ngomago ulah bereng nuaing pengucapan syukur ta ngahera jut hilang sending dan diagoni sosial. Padahal panggilan kita adalah itu jujuta tu sidong. Kemudian itu hatta humulai jamita namang siani ala memang turpuk jamita sadarion namar temahon Yesus adalah penggenapan firman Tuhan. Yesus hagogo ni hata ni debata na tikos laho mabuan hatiuron haluaon dohot hahisaron di tonga-tonga ni portibion alay dangasal diula Tuhan Yesus si borhat siya roha-roha na sa diri dang diulay borhat siya diri na sa diri dang diulay siyan hajol maon na sa diri. Tetapi untuk melakukan itu dia menjalani proses pematangan sampai dia bisa melakukan tugas yang nyata sebagai anak Allah di tengah-tengah dunia. Sudah domar proses akka manginang. Dang boy, dang asal diulahot tu hatai. Dang asal ipangulpak kon molo sangot di watak.
dangitor na di rohanai di babain, dang asal diulahon, dang asal didok, dang asal dibainan, dang asal didok songonon. Tetapi Yesus menjalani proses-proses yang betul-betul mematangkan dia, mewujudkan pekerjaan yang Tuhan akan genapi di dalam dirinya. Dia maka prosesi. Parjulo di minggu Epifanias 2 minggu na salbu. Tuhan memberikan kuasa kepada Kristus lewat baptisan yang dilakukan di sungai Yordan. Yesus diberi kuasa, itu proses pertama. Dan inilah pekerjaan yang kedua. Setelah menjalani proses yang kedua, yaitu Yesus harus tangguh betul-betul setelah dia diperhadapkan dengan iblis dan setan. Dung jolo diujuni si polisi Tuhan Yesus. Karena itu adalah proses kedua yang dia jalani. Dia adalah Tuhan yang tangguh betul-betul, Allah yang jaya dan perkasa. Dia tidak bisa dikalahkan oleh iblis. Walaupun dia dimingi-mingi oleh iblis itu dengan rayuan pulau kelapa yang sangat luar biasa. Tapi Yesus mematahkan iblis itu. Proses itu telah dijalani Kristus. Jalan waing start may bana mangula dimulai dulu ni sian hotana sa diri. Lau mamaritahon taum para sini rohaun ni Tuhani. Lau mengajari doh akalan na asing dia startingnya adalah kembali dulu kepada neneknya, saudara-saudaranya, ke kampung halamannya. Siang Galilea nak kaning ibana di Turpukon berrakma tuhuta nan Nazaret isi may ibana zumulo patupahon hagogo nilas niroha di Portibion nagok hagola punihian di tonga-tonga ni Portibion. Pola menarik nian kalau tadok Sudizolo mangarimangi riwayat perjalanan ni Kristuson tapahob bertu riwayat perjalanan ta anggo batak nuaing bona basugi na pengagudang dang dibotoy dia iya jalan apa so nuaing pelagi hamu akan iko tahun lapatan ni hata bona basugi pengagudang dang iboto karimaja naposo ya nggak gudang dang yatu silapatan ni bona basugit. Alay memang hacik dui. Nakpi Yesus dang bertumbuh ibana di hutanai. Polai dok ibana dong di patupa pengajaran, pelatihan, pendidikan, mengajari nasida diakka perguruan ini di sinagogi tak tarzalo nasida. Ala saya dianggap bo zolma nasoma libana. Jalan aso terpandang ibana ala anak ni si Joseph didok nasida tukakau. Lalu Yesus berkata memang dang mersangap panurirang di hutana alai ulat johita molo tusisa token ai boto hamu dombe do dia hutamu ade dia upungta banak penok pidde hita tong Siya Samosir ngapida tu kota Cane penyebaran orang Batak kan ada ya dari Tuba Pulau Samosir itu tahun 1900-an bahkan 1880 nggak masuk tu timur Tanah Jawa masuk tu daerah pantai pesisir Tanjung Balai iman wang nagudang didok istilah Batak Dalle Damuli mai daerah Damuli masuk tu Tanjung Balai sekitarnya. Nah anggota kota sana perjulu dutusi dan lain sebagainya penyebarannya. Jika gudengon memang kota sana juga Aceh Tenggara ngabuna pasugi ni Bataki. Tanah Jawa pengabuna pasugi ni Bataki. Saya baru pendeta melayani di Tanah Jawa. Itu ngabuna pasugi ti.
termasuk daerah Sibulga, daerah Barus, Maduamas dan lain sebagainya. Alain yang berengot tasani memang boy do hite kok kembali zo tuhita tak tarok tuhutatta, tapi pemberitaan itu kembali dulu kepada kita. Tuhita sendiri tuh secara kesukuan, secara persekutuan, secara komplek kembali dulu kepada kita. Sama seperti Kristus dalam mewartakan tahun pembebasan, tahun rahmat itu patupahon pangajarioni bana sasudi terbebas jolma sian nagi nosa-gosa ni portibion tapat orang pian nona kamanginang panggosa-gosa sungguh dia kembali dulu kepada kita, kembali dulu kepada rumah tangga kita, kembali dulu kepada tangga rumah kita. Molo sekali dari rumah tangga ni zolma, nasaiguk pangajarion, nasaiguk puda, nasaiguk mangalehon, tanuturion tuak kay nakonna, tari dari molo kaluar ibana sa tangga ni Zebunay. Para anak muda, lumayan saya lihat beribadah siang ini. Cari dulu buku nanti yang kalau tidak salah penulisnya Eka Dharma Putra, sebuah buku tulisan telah kudengar dari ayahku. Mungkin ada di Google juga. Di sana diceritakan kejadian yang cukup tragis. Karena kelalaian seorang orang tua mengajar, mendidik, lengahnya seorang orang tua mengajari di tonga di bagasna, membudaya nakonna, baik secara etika, baik secara budaya, terlebih-lebih mengingatkan secara firman Tuhan. Nuaeng terkikis dohita kamanginang di dalam hal etika dan budaya di regenerasi muda. Allah natapalowas doi. Jala mulu swadong berahami padita paingot tonon asa tak kembali hojo rumah kita adalah istana mendidik etika dan budaya untuk anak-anak. Badang adong be. Karena hanya di situ kalau di kota ini. Ay mulu haluar iban sa pintu ni Zebui ngabir baurian non ngadongan na Betawi, ngadongan na Jawa, ngasudi, mazemuk dan sangat homogen. Kalau di Jebu nama, tidak mau melomar pahean akan kota noeng. Barangkali dah ngadong na tua-tua ulu madok patanginang tokka amang inna. Allah biasa melihat. Jadi ala biasa kita mamerek setabi hol namar sawal pedek di Bali bagi bisongoni mahita. Dan mungkin karena itu bukan budaya kita, bukan etika kita. Alam mulu huruf kok kami rai kolot kali Pak Bendeta ini naumudo kan. Tapi secara etikanya dan budaya kita tidak seperti itu. Mungkin lemahnya dan harus kita telisik kembali. Kalau Yesus kembali kepada Nazaret mau memulihkan mereka, kembali dulu kepada kita. Mulai jotuh tata, mulai jotuh hita sendiri. Mengajari, mendidik agar terbebas dari segala belenggu kehidupan yang membuat hidup lebih baik di hadapan Tuhan. Kita dapat tingkat tom majui ru na mengajari, mendidik di tongani bagas tabiak kamanginang tak kolam mertangiang daong mulu saya dohonok kudui hanya rumah tempat kita sekarang mendidik itu. Berlomba-lomba nuaing anak kota belajar bahasa Mandarin contoh, belajar bahasa ini, bahkan sudah seperti kalau bahasa Inggris kan sekarang kan sudah seperti bahasa sehari-hari itu. Kita angkat jempol buat anak-anak kita.
Bagus. Alai bahasa ibu pe perlu dong, kan? Bahasa ibu pe perlu do. Asai boto lapatan itu langga dok naburuna karena apa? Tuhan yang memberikan budaya itu kepada kita. Udah ke ruh di pengajari ini agar mengembalikan kita kepada pemahaman yang lebih baik dan terindah bagi Tuhan. Aitonani Tuhan Yesus di satu tugas para murid itu ketika Yesus telah selesai melakukan seluruh tugasnya, tugas yang ditinggalkan kepada murid-muridnya itu adalah didahe, mengajari pengajaran. Matius 20 ayat 20. Laos ajari hamuma nasida mangarado tinasa nahu patikoni itu hamu. Yesus kembali kepada Galilea dan Nazaret. Tugas yang pertama dia lakukan adalah mengajari mereka, mendidik mereka secara ilmu yang lebih tinggi amanginang. Anggo mengajari suridu hita, pangajari do hita. Pistar-pistar ngabisu behita. Di zaman yang sangat luar biasa telah beberapa era kita jalani pasca kemerdekaan Republik Indonesia. Setelah menjalani 5 repelita sampai kepada sekarang era industrialisasi keempat. Sasi tonga sotamak penoang jolma tibu-tibu parsikolanna anggo pistar ngapistar bisudi. Eko kamu ma anak kokku si Samuel kelas 2 satonga rupi nakpe sakutahu tahame alai dangadong bina subuh dibukai Google, YouTube, sudi tanpa belajar sekarang memiliki gelar orang bisa pintar dan mengetahui. Holam manotot TV pitab baru parbino tuanna, kecuali holam manotot sinetron atong. Anggui gudang-gulam mau to, bagudang gotong lam mau to banon ni, unak kula sinetron. Ay dang mau tu ibe benon ni ay sinetron Indonesia berek kamu majuda dak kami menderita terus mangan di restoran kan mangan di sana dak kaya bezuna roa terus bagak dak kaya rong alam penderitaan menderita pe alanita boningo luna do ay kecelakaan ay tarsoni do pilip dah ya. Ibe alay tong warok parbinotoan sani nanek kudo akamanginang alani pistar rizol manuaing dak kolang gabi pangajari kita sudi na mampu na bahaya alani malona sudi alanga pangajari dangaung besi ajaran gabi Roma Batak didok mapadohat tu si songonon. Iya, maloso perguruan, oto, ini dia kepadehata. Iya, maloso perguruan, oto, sohajaran. Malo dunia ni bana, pistar do luar biasa jenusnya, lah idang daksitiruan. Maloso perguruan pistar kia dua mateli la sorong ku si guru ono to ceni bena bisu gonian alai la sorong ku boy si guru ono to ceni bana bah sotung itu hoi inna someupo inna kan bah ai pistar dui bana alai di dok halak ko songoni sotung itu hoi sega wannon inna imana dok nga malodang perguruan Alayaronggo oto dia tidak tahu sebenarnya yang dia lakukan dan yang mau dia kerjakan yang dijalani itu dia tidak tahu. Alay dia jarat dangolo. Daung malho. Turin di mana kan? Imana dok nga oto dang hajaran.
Jadi batak ko madok ko ni malodak perguruan oto dak siajaran. Baunak masongon ni hitatong. Ay laos buapis tar rizol may portibion terus do hurang parbinotoan. Ay laos buapi ha hurangan ni pangattu siota. Mululu hita diajari sudah dibui botota. Bisa. Yang mau saya katakan di situ, ketika kita betul-betul mau mendidik dan mengajar orang ke dalam kebenaran Tuhan, ke dalam mengenal keindahan hidup di dalam Tuhan, ulu mahitatong diparguru, alai ulu mahitatong diajari. Tersungguh berhuri ya. Soalnya do guru iparsekolakan, nah saya anak guru. Iya, mulai muriti mengajari guru gadak suman. Salah itu Pak, salah kawin nah kan. Malu ya nah. Soalnya berhuriaon. Iya. Songonodo meluhuriat taningon songonodo dak pasi pad ditanamin na. Ay na wado. Tor malu iba na kan. Tak songoni halak na ulo majalo. Dan itulah ketika Yesus mengajar, dia marah di Nazaret itu. Lalu dia tinggalkan di paspatso ni bana mah orbok siapa nai dia lalu dia tinggalkan nasomar sangat dopan urirang di hutanan inna karena tidak mau pistar dak perguruan oto dang hajaran nuaing hamuak kadongan ro Yesus tu portibion didok ibana sadari om majupang natar surati ima ikon melue masude jolma sian hawoton malua ma zolma sian habogoson marnida ma akka nama pitung na barzolo siulaun ni Tuhan Yesus na nidok nga sadariom mazupang natar odeng na binigi munai ima mamaritahon barita nauli tuaka na pogos parzolo pogos secara materi terjadi di Jerusalem uzui di tongane nasida terjadi. Karena mereka terjajah, mereka dihancurkan oleh kekuasaan-kekuasaan kekaisaran pada zaman itu, termasuk setelah hancurnya kerajaan Daud. Dan setelah mereka kembali dari pembuangan kembali ke Sion, tentu berdampak secara ekonomi nang diperngudun siganupari. Alai hawa kadongan nahdo mangol dangina naing paluan ni Tuhan Yesus. Dakolan naik paduahon siyang ngulu pardagingon ala pogos daong dakolan ala sotaruri di sipanganon kemiskinan yang mau dibebaskan si barihita honoton tuak kana pogos na nidok nga diturpukon ima naung pogos nang di partodion na kehadiran Kristus harus memerdekakan mereka dari kemiskinan penglihatan akan iman kepada Allah yang benar. Merpugus tang nasoyat tusi hatai halak jauh dia kena pistar do. Kalau kita baca manginang kitab imamat semua, mulai dari kitab Kejadian, Keluaran, Imamat, orang Yahudi itu adalah orang yang sangat pintar. Karena apa? Tanpa disekolahkan secara formal mereka telah terdidik di tengah-tengah rumah masing-masing. Karena itu adalah hukum dari Tuhan Allah yang harus dilakukan. Baca nanti kita Ulangan pasal 26. Terdidiki ngapis tarna sida disi. Iya. Persoalannya dang naso diboto na sida taringot topatik ngidebata. Tang naso dia tusi taringot tuhatan itu hani. Dang naso biasa na sida ay dia hari Sabtu do di hari Sabbati ikom marsiajar do di perguruan ina genoran na sinagoge. Tapi tetap mereka miskin. Merpogus do haporsion na sida dang ditanda hasitongan di debata. Ibarat orang yang full memori tentang firman Tuhan, tapi dia tidak sebenarnya tidak mengetahui apa yang dikehendaki Tuhan. Udah malohita sudi angatusi hatani debata, pasozorhon hatani debata. Bahkan mungkin kita akan lebih pintar dari para pengkhotbah ulung tentang firman Tuhan, tetapi tetap kita miskin di hadapan Allah secara rohani.
Tetap miskin kita secara rohani di hadapan Tuhan. Terus pugus partot diota. Ai sai ugumu guru pe suarani rohaku, suarani portibion, suarani pikiranku mengalahkan firman Tuhan yang ada sama saya, sehingga buah-buah yang saya lakukan bukan buah-buah yang diinginkan oleh firman dan pengetahuan tentang firman itu sendiri. Imana gini orangna pugus terus di bagasan partot dioni marpugus. Jadi Yesus mau membebaskan itu dan menggenapi itu. Mamaritahon barita nauli tuaka na pugus termasuk di pardagingon nang diulaun partot dion, agar mereka mengenal Allah yang sesungguhnya dan melakukan sesuai dengan kehendak Allah. Nabaduahon mamaritahon memberitakan Injil tahun para sini rohani Tuhan ini tahun jubil maun tulu Musa 25 bulu dihita jubilium mai. Itu adalah hukum Tuhan, mewartakan tahun pembebasan, tahun rahmat Tuhan, bahwa Tuhan telah hadir menjadi pembebas, memerdekakan dan menolong setiap orang, sehingga setiap orang harus terpanggil memerdekakan orang lain. Kalau dalam kitab Imamat Amanginang bahkan harus membunyikan tanduk napiri, membebaskan orang yang terhutang dan lain-lain sebagainya, menolong orang yang kesusahan. Itu bedang bui tak lewat ton momen tahun jubil. Karena itu adalah firman Tuhan. Dan bui so martangnya kita jupak tau jubil baik sedahuria. Bolo taloi na mangalo bibilidu hita, mangalo hatani dewata. Membebaskan tahun memeritahon tau para sinrohaun di Tuhani tau jubil. Ali songod dia mahita mangulahononak kamanginang noaingon manguru bisudezol masamang asatakas majalo barita haluaon terbebas. Jangan-jangan sekarang kita semua amang tidak merdeka. Nggak merdeka kamu? Nggak merdeka kita? Manggu Indonesia tuh nggak merdeka dah. Tapi kita tahu ima dak boto be ngamber 70 teh. Manak sedia me. Lu sukum mazo. Nggak merdeka rohata do pikirata atau masih terkungkung di situ yang membuat hidupmu pahit dan mungkin membuat orang lain pahit. Bukan justru memberitakan membebaskan tahun rahmat Tuhan. Jangan-jangan kita menjadi batu sandungan bagi orang lain. Kehadiran saya tidak menjadi penyembuh bagi orang lain. Kehadiran Anda tidak menjadi kesembuhan bagi saya. Kehadiran saya tidak menjadi kesembuhan untuk saudara-saudara kita yang lain. Memeritahon tahun para sini rohaun itu Tuhani, tahun rahmat Tuhan, tahun jubel itu. Merdeka. Dan diheliang isi bulis B. Betul-betul Maria merdeka dari segala intrik-intrik yang membuat hidupnya susah dan orang lain susah. Si bata dak pula gudang dituntut anggo si baheno cak kita. Persoalan kan kita on deng bui niat tabai dongam mekel unang dibain tangis. Anggo daw ngatong bulu bui niat pinatangis-tangis dongan ya. Ayah utung nggak boleh tangis zulmai. Karena ngutung di kita, atau semakin menderita orang lain gara-gara kita. Utung nggak? Jangan dong dah. Iba sendiri na susah. Melo susah tawai kalak ingot tamu. Harus na susah. Engkau sendiri yang susah. Karena engkau adalah
menyusahi dan memenjarakan dirimu. Hidup bay mulu hidup kon tahun pembebasan dan nagabi merdeka kamanginang na di benjaran daw. Dan nagabi biasa dua sudah nasarutan selembando akalan lain sebagainya. Dangi. Tapi mereka harus terbebas dari terkungkung pola pikir itu sehingga mereka mampu untuk berubah dan bertobat. Diterita homma taum para sinrahaun itu hani. Bukan berarti udah ngi penjara medua nih penjara daun nang itu enggak. Anda baharu hita hidup benaronggo pelayanan tu penjara. Itu deh, adonggo dangong pelayanan dewek kamu program teh semberturia tu penjara. Nanggo pela 2 heli nya tahun kan? Gitu. Asa saha tahu para sinrahaun itu hani teulehun tu si. Iya, sonai hitanian tu parbet sampai lauru hami warna natal. Rupane. Asa ditad dan nasida, asini rohani depata, asa terbebas nasida dari segala membuat hidup gelap seolah-olah tidak berdaya dan tidak merdeka. Tapi ketika kita hadir dan berbuat di tengah-tengah mereka, betul-betul mah sahak mah berita tahu para sinorohan itu hani sona udok nak kaning sona di Pulau Rupati. Iya, memang konak kuat dok nak pisai gudang mangicaki hagabipi nang wow bangga do peyau hagabipi bah bangga do hamu hagabipi itu dah. Aina gudang yang boleh kau midi kakulan na kon na palali hau hagabipi gudang sih kan. Aina waduh deh, ai sarupa di mulu suami istri. Bulu saya di icaki hamu inat tamu waduh sumadui manang amatta rupani gimana kalau suami hamu jak kaina haji doro hamu mulu saya cahi halak amatta ya pasti dong soni udah tongena suarungku panetes mini bayun nang namar Tuhan merhiti gabibi naroa kan ayah saya lipat dok kusudi dari itu mata hei Tuhan saat donom berita atau para sinorohan itu Tuhani na saya naroa dong. Kenapa saya katakan bangga? Dan memang sorora tu Pulau Rupatian pasti mereka semakin terjajah. Lintasan ekonomi dia Kamanginang. Karena dia adalah pulau. Iya. Molo di hitaan isi hiasam muara. Terdamudo Pulau Sibadang. Ima atar herasoni mah rupaton. Tapi dia dataran. Bah memang dampak kehadirat tadi si kedonok kudo mulia itu ani. Ya, dan seluruh pelayan kita sekarang kan yang guru-guru dari orang Akiti itu digaji HKBP itu ya Kamanginang. Udang guna sida gabe perawat na tama sebali gena zulu nang nuaing akadiakones adong ko piga perdita ala rupa tapa sekolah doi dia sudi oleh ate mari Tuhani rupani. Nah, itu kebanggaan kita. Mamarita hona sa merdeka hita, unang besai tergunggung. Jangan lagi di pola-pola pikir yang seperti tidak dimerdekakan oleh Tuhan, melihat yang lebih cerah ke depan. Asa sudi lemar haposan di Tuhani. Jesus doha gogok ngi hatani debata muluninna temani mingguta sadarion nuaing tuhita mari pasaha ulau ni. Hari Minggu laun singot tama tahun kesehatian. Ya bamulo sungguh dia peperdalan na saya akan memulai HKBP Pasar Minggu ini harus seturut programnya dari pusat distrik sampai ke tingkat kuria. Kalau selama ini tidak pernah kita seturut dengan itu dan itu di launching dan ditutup anggos tahunon mulai mazo saya selalu punya arah seluruh program dan kegiatan-kegiatan kita. Hari Minggu launching tamayak Kamanginang saya berharap kita hadir. Saya sudah serahkan kepada majelis pembendaharaan dan ketiga pendeta teman saya untuk mengkonsep apa yang bisa dilakukan nanti di launching itu. Mari, mauldo ulahonotai kesehatan ini,
Mururang tahanguluhon nong roh Yesus membebaskan songon na diturpukon. Merdekahon mazudirita besudi. Bebaskan dulu dari intrik-intrik segala yang tidak baik. Bebaskan, Kristus telah membebaskan itu. Sadari odoh hagogok ni hatani di batana binege munai. Songgok do autor dini Tuhani di miakhiro mabaru buat berita naulu takana na pogos na mapitung. Doa kalan na asing memerdekakan kita, bebaskan semua hati dan pikiran kita dari hal-hal yang tidak berkenan lagi kepada Tuhan, karena kita telah menerima Kristus. Amin. Maulia rohanami dihwali Tuhan. Jesus do hagogok ni hatani debata. Natutus itu Tuhan jalasi padua. Asama dua sudah jolma sian nama bain hahulumon ni roha do pikiran di portibion sumulu do Tuhan diajari bana sudah jolma barkiti hatana di palua akan terhurungi ala nih panggosa-gosa nih portibion asa ditadda dalam nati gori mulak sude tu dalam nadinggan dohot hati uroni paluahon sude akan aginosa-gosa akan tertindas pakorohon ni nagogo di portibion do na tertindas alani hawaton iman wae ngulaw nami di tongani portibion ali Tuhan sa jumulo mahami malua unang tariho be di portibion alai merdeka hami sia sudi nama bahen ngulu nami gulap dohot dihagulaponi asa takas terbarita hok kami para sini rohaon ni Tuhani naung binuamu di bagasang Kristus Yesus Tuhani pargugui mahami gabesik kakmu mameritahon barita nauli mameritahon tau para sini rohaon ni lahu mangurubi akka nagali manatap akka namardangol paluahon akka namarsak doh namadili asa toktong torang rohana ala Kristus do gugu dohot hati uron disadok nguluni zolma urubi hami sudi Tuhan laho mangulahon padjuwoni ditonga-tongani keluarga masyarakat nang ditongani kuriam sudi Tuhan sihobasan nami di kuriamon pasahaton nami do tuho samarhiti gugu dohot haso nasakko Tuhan buyulahonon nami dungdungon nami ola ni tarar khobasak kami dohot tarulah kami lumobi Tuhan dang ramar haujungan pandemi COVID-19 siaon Tuhan dangadong tardok kami daholan marhaporusat tuho nungan naik 10 tahun ne Tuhan disadok portibion namar pangotak tu sudi ngulu pardagingon ni zolma keberlangsungan niya kependidikan ni danak sia tingkat PAUD TK SD SLTP SMU dohot perguruan tinggi hampir 10 tahun Tuhan dang bui takas normal marsiazar kayanakon nami Tuhan asima roham tukolak kodo haporusan nami jala pargugui hami saluhu na ruas ni huriamon pamatang pardagingon nami asa taralo hami nasa rumang ni sahit nama sai asa bui hami mangulahon akas yulaumu ditonga-tonga ni pardalanan ni guru nami nang huriam mauliate maroha nami diho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari demahita tapasah mapiliata. Yesus
hamuna pojok kosa alani na porsugi sapasera porsugi sapasahat rohamuna nanahi nol sohamuna bertuhata Yesus tatangnya koma peliata ali di bataman namina di banua gijang horo harorwane saluhut sileho leho nadingan doho nasang uli basa namau diutus pasahat hami masian na leho mitu hami pilihan nami tuho say jalo magiwat na khusus di zulum pasu-pasu may zalaramoti asaho para siya kami pilihanon patibulhon harajaw muri tonga-tongan huriam do di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tordim asalam hutad dahami gudang ni silehor-lehom itu hami asalam gir-gir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Dari banua gijang sai pinor badia magwarmo sai roma haraza umum sai sau malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehom matu hamis sedarion hanguluan siapa hari si sama dosa nami songopani sanami di dosa ni rongan namar dosa tu hami unak kami togihon tu pangudzunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maha disodakon Tuhan Dewata Maha bohina tuho jala saya sima rohana midaho didopakon Tuhan Dewata Maha bohina tuho jala di pasaorhom madamena tu tordim.